Les hommes sont poussés par une curiosité si aveugle que souvent ils dirigent leur esprit dans des voies inconnues, sans aucun espoir fondé, mais seulement pour essayer si ce qu'ils cherchent n'y serait pas. À peu près comme celui qui, dans l'ardeur insensée de découvrir un trésor, parcourrait perpétuellement tous les lieux pour voir si quelque voyageur n'y a pas laissé un trésor. Le chevalier ne bougea point. Sa dextre, prise dans le gantelet de fer bien ajusté, serra plus fort le trousquin de la selle, tandis que l'autre bras, qui portait l'écu, parut agité d'un frisson. « Eh, paladin, c'est à vous que je parle, insiste Charlemagne. Pourquoi diantre ne montrez-vous pas votre visage au roi ?» La voix sortit, nette, de la ventaille du aume. « C'est que je n'existe pas, Majesté. » « Eh bien, vrai ?» s'écria l'empereur. « Voici que nous avons en renfort un chevalier inexistant. Faites voir un peu. » Agilulphe parut hésiter un instant. Puis, d'une main sûre et lente, il releva sa visière. Le aume était vide. Dans l'armure blanche au beau plumail iridescent, personne. « Tiens, on en voit des choses, fit Charlemagne. Et comment vous acquittez-vous de vos charges, vu que vous n'y êtes pas? » « À force de volonté, sire, dit Agilulphe, et de foi en la sainteté de notre cause. » Eh bien, voilà qui est bien dit. C'est justement ainsi que l'on fait son devoir. Ma parole, pour quelqu'un qui n'existait pas, je vous trouve gaillard. Je n'ai plus que les os. Un squelette, je semble. Décharné, dénervé, démusclé, dépoulpé, que le trait de la mort sans pardon a frappé. Je n'ose voir mes bras, que de peur je ne tremble. Apollon et son fils, deux grands maîtres ensemble, ne me sauraient guérir, leur métier m'a trompé. Adieu, plaisant soleil, mon œil est étoupé, mon corps s'en va descendre où tout se désassemble. Quel ami, me voyant en ce point dépouillé, ne remporte au logis un œil triste et mouillé, me consolant au lit et me baisant la face, en essuyant mes yeux par la mort endormie. Adieu, chers compagnons. Adieu, mes chers amis. Je m'en vais le premier. Vous préparez la place. Un soir, comme elle s'éveillait à peine et songeait à reprendre son rêve, parce qu'un long fleuve de jour jaune luisait encore derrière la nuit de la forêt, son attention fut attirée par le bruit des roseaux près d'elle et elle vit l'apparition d'un cygne. Le bel oiseau était blanc comme une femme, splendide et rose comme la lumière, et rayonnant comme un nuage. Il semblait l'idée même du ciel de midi, sa forme, son essence ailée. Léda le fut considéré, qui volait en marchant un peu. De loin, il tournait autour de la nymphe et la regardait de côté. Quand il fut tout auprès, il s'approcha encore et se haussant sur ses larges pattes rouges, étendit le plus haut qu'il put la grâce onduleuse de son col, devant les jeunes cuisses bleuâtres et jusqu'au doux pli sur la hanche. Les mains étonnées de Léda prirent avec soin la petite tête et l'enveloppèrent de caresses. L'oiseau frémissait de toutes ses plumes. Dans son aile profonde et moelleuse, il serrait les jambes nues et les faisait plier. Léda se laissa tomber à terre. Et elle se mit les deux mains sur les yeux. Et elle n'avait ni frayeur ni honte, mais
une inexplicable joie, et son cœur battait à faire lever ses seins. Elle sentait le long de ses bras la souplesse du col du cygne. Elle n'osait plus du tout le regarder et ne bougeait pas, de peur de le faire envoler. Elle sentait sur le feu de ses joues la fraîcheur de son battement d'ailes. Alors, ce fut un long sanglot de félicité abondante. Elle laissa tomber en arrière sa tête fiévreuse aux yeux fermés, arracha de l'herbe avec ses doigts et crispa sur le vide ses petits pieds convulsifs qui s'épanouirent dans le silence. Venez donc, c'est au premier qu'il faut voir. La nudité sévère de l'escalier les rendit graves. Un huissier superbe, en gilet rouge, la livrée galonnée d'or, qui semblait les attendre sur le palier, redoubla leur émotion. Ce fut avec un grand respect, marchant le plus doucement possible, qu'ils entrèrent dans la galerie française. Alors, sans s'arrêter, les yeux emplis de l'or des cadres, ils suivirent l'enfilade des petits salons, regardant passer les images, trop nombreuses pour être bien vues. Il aurait fallu 1 heure devant chacune si l'on avait voulu comprendre. Que de tableaux, sacré-dié, ça ne finissait pas. Il devait y en avoir pour de l'argent. Dans la galerie d'Apollon, le parquet surtout émerveilla la société. Un parquet luisant, clair comme un miroir, où les pieds des banquettes se reflétaient. 2 siècles d'art passaient devant leur ignorance, ahurie, la sécheresse fine des primitifs, les splendeurs des Vénitiens, la vie grasse et belle de lumière des Hollandais. Peu à peu, pourtant, le bruit avait dû se répandre qu'une noce visitait le Louvre. Des peintres copistes accouraient, la bouche fendue d'un rire. Des curieux s'asseyaient à l'avance sur des banquettes pour assister commodément au défilé, tandis que les gardiens, les lèvres pincées, retenaient les mots d'esprit. Et la noce, déjà lasse, perdant de son respect, traînait ses souliers à clous, tapait ses talons sur les parquets sonores, avec le piétinement d'un troupeau débandé, lâché au milieu de la propreté nue et recueillie des salles. On ferme! On ferme! Crièrent les voix puissantes des gardiens. Je viens à toi, Orphée, bien triste messagère d'un sort funeste et malheureux. Ta belle Eurydice. Hélas, qu'est-ce que j'entends? Ta femme bien-aimée est morte. Hélas. Dans un pré fleuri, avec quelques amis, elle cueillait des fleurs pour mettre à ses cheveux lorsqu'un serpent perfide qui se cachait dans l'herbe de sa dent venimeuse lui a mordu le pied. Et l'on vit aussitôt pâlir son beau visage, alors que dans ses yeux s'éteignait cette flamme rivale du soleil. Nous toutes, atterrées, éplorées, l'entourâmes alors, tentant de rappeler ses esprits égarés avec un peu d'eau fraîche et des charmes puissants. Mais rien n'y fit, hélas. Malheureuse Eurydice, car, entr'ouvrant ses yeux et t'appelant, Orphée, fit un profond soupir, expira dans mes bras. Tu es morte, ma vie, et je respire encore. Tu m'as quitté pour ne jamais plus revenir. Et moi, je reste là? Non, car si mes chants ont quelconque pouvoir, j'irai sans crainte aux plus profonds abîmes. Et quand j'aurai touché le cœur du roi des ombres, je te ramènerai pour revoir les étoiles.
Si un cruel destin me refuse cela, je resterai alors avec toi dans la mort. L'an dernier, j'ai passé le réveillon de Noël chez mon cousin et il y avait un garçon de Liverpool, je crois qu'il était marin. Bref, il devait avoir 19 ans et il avait apporté du gui et il m'a embrassé. C'était comment? Plutôt mouillé, genre gélatine chaude. Il avait les lèvres ouvertes ou fermées? Un peu ouverte. Il a sorti la langue? Mais non! Il a juste avancé les lèvres. Je lui ai demandé ce qu'elle avait fait de sa langue. Ben, je l'ai laissée là où elle est d'habitude. Et les dents? Qu'est-ce que t'as fait avec tes dents? Ben, voyons, je les ai enlevées. Ah, pas sympa. Bah quoi, je faisais que demander. Je me rappelle moyen, en fait. Ça chatouillait un peu et ça n'a pas duré très longtemps. Je crois que j'ai bien aimé. Il était plutôt sympa, mais il avait une copine. Il a dû se dire que j'étais une gamine qui savait pas grand-chose. Il avait pas tort. Les idées que les ruines réveillent en moi sont grandes. Tout s'anéantit, tout périt, tout passe. Il n'y a que le monde qui reste. Il n'y a que le temps qui dure. Qu'il est vieux, ce monde. Je marche entre deux éternités. De quelque part que je jette les yeux, les objets qui m'entourent m'annoncent une fin et me résignent à ce qui m'attend. Qu'est-ce que mon existence éphémère en comparaison de celle de ce rocher qui s'affaisse, de ce vallon qui se creuse, de cette forêt qui chancelle, de ces masses suspendues au-dessus de ma tête et qui s'ébranlent. Je vois le marbre des tombeaux tomber en poussière et je ne veux pas mourir. Masque, oh masque, masque noir, masque rouge, vous, masque blanc et noir, masque aux quatre points d'où souffle l'esprit, je vous salue dans le silence. Et pas toi le dernier, ancêtre à tête de lion. Vous gardez ce lieu fort clos à tout rire de femme, à tout sourire qui se fane. Vous distillez cet air d'éternité où je respire l'air de mes pères. Masques au visage sans masque, dépouillés de toute fossette comme de toute ride, qui avait composé ce portrait, ce visage mien penché sur l'autel de papier blanc à votre image. Écoutez-moi. Voici que meurt l'Afrique des empires. C'est l'agonie d'une princesse pitoyable. Et aussi l'Europe à qui nous sommes liés par le nombril. Fixez vos yeux immuables sur vos enfants que l'on commande, qui donnent leur vie comme le pauvre son dernier vêtement. Ils nous disent les hommes du coton, du café, de l'huile. Ils nous disent les hommes de la mort. Nous sommes les hommes de la danse, dont les pieds reprennent vigueur en frappant le sol dur. Chaperon rouge est en voyage. On dit les noisetiers, tout bas. Loup aux aguets sous le feuillage. N'attendez plus au coin du bois.
plus ne serrera la bobinette, lorsque, d'une main qui tremblait, elle tirait la chevillette, en tendant déjà son bouquet. Mère Grand n'est plus au village, on l'a conduite à l'hôpital, où la fièvre, dans un mirage, lui montre son clocher natal. Et Chaperon rouge regrette, le nez sur la vitre du train, les papillons bleus, les fleurettes. Et le loup qui parlait si bien. Quand j'habitais Florence avec tous mes parents, ma mère, ma grand-mère et l'arrière-grand-mère aux longs cheveux d'argent, j'aimais tant les iris de nos jardins toscans et le parfum de leurs terres légères. Ah, le printemps, depuis, n'est plus un vrai printemps. Il n'a plus la couleur des vitraux, vos couleurs, Sainte-Marie des Fleurs et celle de l'Arnaud, sous les ponts recourbés où passait Béatrice. Le soleil qui baignait les salles des offices n'a plus cet or subtil des matins déjà chauds, le long des murs anciens et des champs de repos. Les rossignols, depuis, ont tous une voix triste, et l'aube qui persiste, à l'ombre des cyprès, je ne la connais plus. Nos jardins d'autrefois, nous les avons perdus. Qu'ai-je appris? J'ai, pensif, tout saisi sans rien prendre. J'ai vu beaucoup de nuits et fait beaucoup de cendres. Qui sommes-nous? Que veut dire ce mot « toujours » J'ai tout enseveli, songe, espoir, amour, dans la fosse que j'ai creusée en ma poitrine. Qui donc a la science? Où donc est la doctrine? Oh, que ne suis-je encore le rêveur d'autrefois, qui s'égarait dans l'herbe, et les prés, et les bois, qui marchait souriant le soir quand le ciel brille, tenant la main petite et blanche de sa fille, et qui, joyeux, laissant luire le firmament, laissant l'enfant parler, se sentait lentement emplir de cet azur et de cette innocence. Mon corps est comme un sac traversé de fils rouges. Il fait noir dans la chambre, mon œil, lui, faiblement. J'ai peur de me lever, au fond de moi, je sens quelque chose de mou, de méchant, et qui bouge. Cela fait des années que je hais cette viande qui recouvre mes os. La couche est adipeuse, sensible à la douleur, légèrement spongieuse. Un peu plus bas, il y a un organe qui bande. Je te hais, Jésus-Christ, qui m'a donné un corps. Les amitiés s'effacent, tout s'enfuit, tout va vite. Les années glissent et passent et rien ne ressuscite. Je n'ai pas envie de vivre et j'ai peur de la mort. Le monde est une table, entourée de miel et de fumée, couverte de pommes et de sang. La table est dressée, elle attend les banquets ou la mort, et nous savons quand elle nous appellera. Invités à la guerre ou au repas, il nous faut décider, savoir comment s'habiller pour s'asseoir à la grande table. Si nous mettrons les pantalons de la haine ou la chemise d'amour, fraîchement lavée, mais il faut faire vite, on nous appelle déjà. Les enfants, à table.
Louange à vous, mère de tous les pays. Louange à vous en votre sœur, ma mère, en la majesté de ma mère morte, mère de toute la terre. Nos dames les mères, je vous salue, vieille chérie, vous qui nous avez appris à faire les nœuds des lacets de nos souliers, vous qui patiemment enfourniez, cuillère après cuillère, la semoule que nous, bébés, faisions tant de chichi pour accepter, vous qui étiez sans cesse à arranger nos mèches bouclées et nos cravates pour que nous fussions jolis avant l'arrivée des visites ou avant notre départ pour l'école, vous qui nettoyiez tout de nous, et nos sales genoux terreux et écorchés, et nos sales petits nez de marmot morveux, vous qui n'aviez aucun dégoût de nous. Je vous salue, majesté de nos mères. Je vous salue, mère sainte sentinelle, courage et bonté, chaleur et regard d'amour. Vous, seuls humains en qui nous puissions avoir confiance et qui, jamais, jamais ne nous trahirez. Je vous salue, mère qui pensez à nous sans cesse et jusque dans vos sommeils, mère qui pardonnez toujours et caressez nos fronts de vos mains flétries, mère qui nous attendez, mère qui êtes toujours à la fenêtre pour nous regarder partir, mère qui nous trouvez incomparables et uniques, mère qui ne vous laissez jamais de nous servir et de nous couvrir et de nous border au lit, même si nous avons 40 ans, qui ne nous aimez pas moins si nous sommes laids, ratés, avilis, faibles ou lâches, mère qui parfois me faites croire en Dieu